За суботу 27. мая е заказана јагњада која е била по први термин заказана за 13. мая. Подложена е, као што знате, због лошег времена. Така да, надамо се за суботу да буде лепо време. И што се тиче, не ќе биде одлагање, пошто се спекулише да ќе биде, да не ќе. Одлагање не ќе биде. Ту су наши гости веќе стигли из Београда. Ту су телевизијски екипе кои раде припреме за снимање јагњаде. Најавени су гости из Бугарске. Пустили смо ту другу рекламу која ишла задњих две неделје. Све остаје исто, оно што смо припремили остаје. Тако надамо се лепом времену и добром дружењу. Добро да подсетимо то што е остало. Кад ќе биде званично отварање, вручување награда? Овако, од 11 сати почиње фудбалски меч измеѓу нашег задругара и младог рудара из Аранđеловца. Тоа е таа ревина утакмица која се игра неких сат и по. Од пола 12 е званично отварање јагњаде. Значи протокол е остао исти. После таму кад буду готови јаганци опечени, приступа се проглашенју победника, нормално. Проби и проглашенју победника. Да ли се зна колико учесника има? Па ми имамо најаву за неки 60 излагача што се тиче домаќи радености. Због ни смо и морали да одложимо так термин кој е претходно био за 13-то, кад смо планирали да буде јагњада. Они остају при томе да потврдили се учешќе за суботу. Имамо преко 15 такмичара. Прошли пут сме имали неки 10 најавено, сада имамо и више од 15. Јавили се неке нови екипе, дошли се неки нови момци и тоа е тоа.